Qué bonita guitarra, Adrián. Qué gusto, estamos en un cancionero más. ¿Cómo has estado, Adriancito? Contento, disfrutando diciembre. Así es. Mi mes favorito, ¿verdad? ¿De veras te gusta? Sí, sí, me gusta. Aparte, ahorita estamos más emocionados porque queremos mandarle un abrazo muy grande. Yo quiero mandarle un apapacho a todas las Lupitas de México, porque estoy segura que son muchas. Yo creo que es parte del orgullo que tenemos los mexicanos. Hoy es un cancionero muy especial, dedicado con toda nuestra devoción, con todo nuestro amor, a la reina del Tepeyac, a la reina de los mexicanos, la Virgen Guadalupana. Yo creo que todos crecimos bajo su manto y su protección, y hoy les tenemos una canción muy hermosa de los Cuates Castilla, dos grandes compositores veracruzanos, gemelos así, idénticos. Pepe y Miguel Castillo, que dieron, bueno, con sus canciones una riqueza a nuestro catálogo musical mexicano, desde canción ranchera, son huasteco y, por supuesto, estos huapangos maravillosos. Ya les hemos cantado durante el cancionero otras piezas más que fueran de su autoría, y hoy les traemos esta, que es una verdadera joya de su inspiración. Aprovecho para mandar mi gratitud, mi admiración a todos los artesanos mexicanos, pero en especial, mira nomás, hoy ando presumiendo este ajuar maravilloso que lo adquirí allá en Yucatán. Conocí unos artesanos que se llaman Artesanías Tultecas, así los encuentran en Facebook, Artesanías Tultecas, y me vendieron este, quedamos que es como un, como una capita, como un cuello que evoca a las tamaulipecas tradicionales, pero de verdad es un trabajo maravilloso y orgullosamente mexicano. ¿Y por qué les cuento de estas tamaulipecas hermosas? Pues porque la canción que les vamos a interpretar habla un poco de la huasteca. Creo que la huasteca, hace un rato platicábamos que todos conocemos que son las tres huastecas, la hidalguense, la potosina y la veracruzana. Pero era tanta su riqueza, y es tanta su riqueza, que es una unión multicultural que data desde, ¿qué será?, desde lo prehispánico, que se llamaba Huastecapán o Huastecapán, no tengo preciso cómo se pronuncia, pero justamente abraza a toda esta multicultura que, más que ser división por estado, tiene que ver con su riqueza, tanto tradiciones, de música, de letras. Entonces, pues bueno, impacta también ya hacia Tamaulipas, Querétaro, Puebla y Puebla. De verdad que yo creo que debemos de darnos la oportunidad de conocer a México, siempre es muy buen tiempo, y bueno, recorrer nuestras huastecas es un agasajo. Pues no se diga más, y para todas las Lupitas, pero principalmente para la reina de los mexicanos, nuestra Virgen Guadalupana, Plegaria Guadalupana. Ojalá que les guste. Postrados ante tus plantas, cual lo hiciera el indio Juan Diego, venimos, oh Virgen Santa, alzar ante ti nuestro ruego. Traemos dentro del pecho bien henchido el corazón, esta humilde canción. Virgen Guadalupana, deja llorar de emoción, pues ya mi madre está sana, gracias a tu bendición. Patroncita mexicana, hoy traigo otra petición, haz que mi patria esté sana, de
llega hasta aquí en peregrinación. Hasta allá nos llamó la campana que festeja tu coronación. Virgen Guadalupana, Guadalupana, y bueno, esta fue nuestra canción con toda devoción para la Virgen de Guadalupe. Esto es El Cancionero y nos vemos aquí en la próxima canción.